Reguliile, kellehakkasaama 7 ja meie esmaspäeva õhtune veebiseminar on algamas kohe. Minutikene veel on aega. Kuulete ilusti, väga hea siis. Väga hea. Ja me alustame oma veebiseminariga. Seksuaalkasutuse metoodikad, teine osa. Eelmisel nädalal oli siis seksuaalkasutuse metoodikad ja ma ei plaaninud üldse teist osa teha, aga jäid mõned teemad rääkimata ja osalejatega koos siis sai kokku lepitud, et teeme täna või teeme uue osa siis. Räägime veel, mis rääkimata jäi ja kuidas siis seksuaalteemasi koolis käsitleda. Ma panin väikese sellise ülevaate meelde tuletuseks endale ja teile võib-olla juhatuseks, et peatun veidi metoodikatel, kuidas käsitleda siis kohtinguvägivalla teemat ja kuidas turvaliselt suhelda paarisuhe, siis meetodid, kuidas käsitleda seksuaaltervist, kontraseptsioon, soovimata rasedus, sugulisel teile jõud haigused, siis peatume soolisel identiteedil, ehk räägime natuke homoseksuaalsuse teemadel, et kuidas mina olen seda oma tunnis teinud ja pornograafia. Et alustaks siis seksuaalsuse armastuse ohtudest, et kohtingu vägivalla teema, mis on tingimata vajalik käsitleda. Ja kui siis teemat alustada, siis muidugi on seksuaalsuse teema juba alustatud, lastega on sissejuhatused kõik tehtud, tervise teemad võib-olla arutletud juba või siis alles tervise teemad tulevad, kuidas just õpetaja täpselt ise valib, aga sissejuhatuseks mis tahes teema juurde tegelikult on see ideekaart, sõnapilv või lihtsalt arutelu, kas kasutada digivahendeid, näiteks Orditaut, koolielu töövahendite lehelt leiab see väga kenasti üles. Ma arvan, et te olete kõik seal käinud ja endale vahendeid otsinud. On nii. Et ma võib-olla jagaksin teie väkitselt siis seda lehte ja siit te näete ka, kus siis tegelikult leiab kenasti üles. Siin on nüüd jäänud siia sõnapilve vahendid ongi. Olen siia pannud üles arstekaarte, nüüd olen ma ise kasutanud. Ööditauta olen koolitusel, ma ise ei ole õpilastega teinud ööditauti, aga ma olen ise koolitustel seda kasutanud. Ja selline vahva siin. Ja siis kui siis kõigepealt siiste juhutuseks õpilastega hakkata arutlema, et miks see vägivald selline on, et millised kohtingu vägivalla vormid, millised käitumisliisid on vägivaldsed ja kui need sõnaksid siis keas niimoodi hüppavad sinna ekraanile või siis õpilased ise kirjutavad tahlile või nad ütlevad, see on täiesti õpeta enda vaba valik, kuidas tema seda teeb. Aga mina olen teinud ka maailma kohviku meetodit, et õpilased küsivad küsimusi, siis maailma kohviku meetodist olete te teinud kindla peale ka sise koolitustel osalejatana või siis ka lastega, aga minu mõelest on ütlemata vahva meetod inimesõpetuse tunnides. Oluline on tegeleda müütidega, nii nagu seksuaalsust puututavate müütidega, nii ka suhete müütid. Ja me rääkisime soorollidest, soostereotüüpidest, siis hea tugimaterjal on Eesti Seksuaaltervise Liidu leheküljel. Ja teha jällegi seda arvamuse joont, ei jah, nii ja naa arutleda õpilastega või siis näiteks kasutada digivahendeid, kahoot, straupol ja näiteks mõned väited, et kui tüdruk on paljastavalt või seksikalt riides, siis on ta vägistamise ise süüdi.
või kui tüdruk laseb endale välja teha, peab ta poisi tahtmisele vastu tulema. Või et armukadedus näitab armastuse suurust. Ohver on joobes ja siis ta on ise süüdi. Ja vägivalla ohvriks langevad ainult tüdrukud, et poisid ei saa langeda. Ja jällegi, nii nagu me rääkisime soostereotüüpide filmisel korral, ei maksa neid väiteid olla korraga väga palju, nad tügivad ära. Aga kui mina nüüd viimane kord tegin, et alguses millised müüdid torkasid silma oli just see, et kui tüdruk on seksikalt riides või on ta ka siis näiteks joobes, siis ta tegelikult ise vastutab olukorra eest. Ja siis arutelu käigus jõudsime tõepoolest sinna maani, et vägivallatseja on süüdi, aga kui me räägime ennetamisest ja ohtude ärahoidmisest, siis kahtlemata on ju nii joobes olek ju riskitegur. Aga samal ajal see riietuse teema nüüd siin. Et mina olen ikka olnud sellisel seisukohal, et riietama peab vastavalt olukorrale, kuhu sa lähed, millises rollis sa oled, aga üks ilus naine või ka ilus mees ja kui talle meeldib just käia nõnda riides, nagu ta käib kohaselt olukorrale, et siis on ju igavesti tore, et me ei saa öelda, et nii on halb või nii on hea. Ja juhtumi analüüs. Iga õpetaja saab need juhtumi analüüsi ise välja mõelda. Ja mul on nii üks väike juhtumi analüüs, mis kelliste Oskarist, kus siis Oskar on väga armukade. Ja selleks, et Oskariga koos olla, ei julge kelli enam kellegagi tantsida ja selline kontrolliv. Ja nüüd siis kõigepealt lapsed, need juhtumid on alati hästi kasulikud. Neid leidub ka kolmanda kooliastme seksuaalkasvatus õpetaja raamatus Hulganisti. Et leia loos laused, mis viitavad vägivallale. Kõigepealt arutelu vägivalt üles leida. Ja mis põhjusel võib tekkida, kas on õigustatud, siis kehtestava käitumise viisid, ennetamine ja abileidmine. Ja üks vahva ja hea meetod on neile, et kirjuta loole lõpp. Ja kui me nüüd räägime digipöördest ja digirikastamisest, siis tõepoolest on väga häid ühistöö vahendeid olemas. Alates Google Drive'ist ja teistest, mis on jällegi siis koolielu töövahendite loetelus täiesti olemas. Kas on küsimusi kellelgi? Ei ole praegu. Veel olen ma teinud juhtumikaardid. Ja mitte nüüd nõnda, et kõikidel on siis näiteks ekraani peal üks lugu või on paperi peal üks lugu, nagu eelmises slaididel oli, vaid on sellised väikesed tegelid ja iga lähel on selline väiksemat tüüpi juhtumikaart. Ja väikestes rühmades arutlevad lapsed, siis iga väike rühmakene arutleb siis ise, isegi paaris töön olen teinud olenud klassi suurusest. Kas tegu on vägivallaga mitte ja kõik need lood ei pea olema üldsegi vägivallaga seotud, vaid on võivad seal erinevad arusaamatused olla, konfliktid, aga otseselt nagu vägivalda ei ole. Ja siis arutleda ja kuidas käituda. Muidugi on hea arutelu ja analüüsi algatada ka videodest. Ja kõik need, mul on siin päris mitmel slaidil palju viiteid enda jaoks hiljem, olen need siia pannud. Need kõik tulevad üles ka veebiseminari hitsa lehele, kus veebiseminar on üles laetud. Nii nagu eemisel on, et need lingid tulevad kõik üles. Ma jagan teile seda nii, jagan ot. Selline vöödi dokumenti, no mul on nad siia kirja pandud. Hiljem tulevad nad sinna veebiseminari alla, vaatame, kas me jätan nad kõik. Minu mõelest on siia ühes väga head materjalid siit pandud, et te saate ise kasutada neid ja vastavalt oma soovile siis muuta. Ja mis veel, et selleks, et õpilas aktiveerida, mitte et õpetaja on A ja O, siis noored ise on teema üleval, kuidas siis see teema on alustatud, kas juhtumikaartidega või looga või videoga. Ja siis on kas arvutiklassis või siis kodutööna, projektitööna, rühmatööna. Noored otsivad ise
ja tutvustavad teistele, milliseid veebilehti materjali nad leidsid, kus juures on väga häid noorteraamatuid ja kus leida abi, millised juhtumid on olnud, käia raamatukogus ära, aga näiteks saab kasutada gümnaasiumiastmes ka kõikvõimalik andmebaase, siis väga head videod on kampaani alas ilmad videod. Siis materjalikriminaalpoliitika.ee noortele, politsei- ja piirivalveameti lehekülg. Ja ma jagan teile mõnevad lehes siin ja näitan teile neid siis. Aha, selle ma panen siis praegu kinni ja jagan teisi lehti, avan kohe teised lehed. Ja ma panen siis kinni ja avan teised lehed kohe. Nii, ava silmad. Nii, on teil näha? On teil näha? Nii, avasilmad. Siis on Eesti Seksuaaltervise Liit, kohtingu vägivald ja minu mälest on siin väga head ohu märgid, kuidas tegutseda õpetaja kõigepealt muidugi neid keerulisi teemasi käsitleda. On väga hea, kui ise ennast kõigepealt haride kurssi viib. Siis on siin gümnaasiumi astmes Eesti tuntud meediategelased, tuntud inimesed räägivad väga asjalikult ja võt see võib olla sisse juhatuseks. Siis noortele kriminaalpoliitika lehekülg ja kui siin siis ringiliit, siis me näeme kõik seksuaalvägivald, lähisuhtevägivald, seksuaalvägivald, mida teha, paarisuhtevägivald ja siin on ka kõik kontaktid ja abi lingid, kõik on olemas. Siis politsei- ja piirivalveameti lehekülg ja muidugi on veel mitmed videod. Alustada näiteks tõesti õpilaste relevantse eakohase videoga seal kolmandus kooliastmes, kus üks, ma ei hakka seda videot praegu näitama, aga kus üks selline teismine neiu satub siis oma kasuisa ema elukaaslase ohvriks, aga see on niimoodi hästi kenasti tehtud ja midagi piinlikku selles mõttes, et lastele näidata siin ei ole. Aga ma panen need siis järjest kinni siit ka, et siis nad ei sega meid, need ülejäänud lehed. Ja veel on üks hea lehelülga Miia Publik. See on olnud targalt internetis lehe peal üleval, aga siin on päris mitu videot, kus rääkida siis interneti kohtingutest, kõik need pime kohtingud ja viia siis nendele ohtudele, mis meil on siis digimaailmas. Et panen need praegu siit kinni. Ja alati kui kohtingu vägivallast rääkida, siis tekib ka küsimus, et kas prostitutsioon on vägivald. Ja inimkaubandus või on see tulustöö, et prostitutsiooni teema. Prostitutsiooni teemat ja neid meetodid ma praegu siin ei käsitle. Aga ma arvan, et kindlasti tuleb seda teemat kohtingu vägivalla või seksuaalvägivalla vägivalda käsitledes ka puudutada. Ja väga hea materjal ja tunnikavad on ka muidugi seksuaalkasvatuse õpetajaraamatus, aga on veel üks hea materjal, mis ma tahan teile jagada ja võib-olla te tunnete seda. Ja teate, ma kõigepealt otsin hakkata on üleval iga siin kohe. Ja saan teile jagada. Nii. Otse, kas te näete kõik? Näete kõik. See on siis inimkaubanduse ennetamine metodoloogia tööks noortega. Ja kui nüüd lapsed otsivad materjale, siis ma arvan, et iga kord meie õpetaja, kui me paneme lapsed ise tööle, kas nüüd projektitööd või nad peavad järgmiseks tunniks mingid ettekanded, videod, midagi ette valmistama, uurimisteid läbi viima, siis alati tuleb vaadata ka autoriõigusi. Ja mina siis mõtlesin, et kas ma tohin panna linki üles ja viidata sellele materjalile. Ja siin ma loengi siit alt, et ei olnud siis
ei olnud siis Creative Commons, vaid oli siis kõik õigused kaitstud ja ma olin päris dilemma, et mis siis teha. Õnneks mul oli paar päeva aega ja ma siis kirjutasin kohe siia sellele väljandjale ja sain täna hommikul siis kirja, et tõepoolest me lubame siis kasutada neid linke, et seda materjale siis liitamiseks selleks, et õppida see harida. Ja meie ise peame muidugi autoriõigustest väga, väga, väga kinni pidama. Et sellisele asjale teil ka siis väike liide. Muidugi Eesti naisühenduse materjalid. Ja Eesti naisühenduse materjalid on ka väga head. Ja kohe näitan, kas teie olete seda lehekülge näinud. Nii. Naisühenduse lehekülg üldse, mot see lehekülg, et Eesti naisühenduste ümarlaud, naiste vastane vägivald ja selleks, et ise peaks hirmsasti neid müüte välja mõtlema, siis on nimelt prostitutsiooni müüdid on siin üles, et amet nagu ametnikka ja valiku küsimus ja toob raha sisse ja siin on siis müügid, uuringud, ja minu mõelest jällegi üks väga, väga hea materjal, mida me võiksime kasutada. Nii, kas on küsimusi tekkinud? Ei ole. Kas on küsimusi? Kas on küsimusi? Kohe küsige julgelt. Mina siin üksind oma, et seletan ja hea eeldusega, et teie kõik ilusesti kuulate. Ja teema lõpetuseks ikkagi, mis tahes teema lõpetuseks? Võib teha veebipõhiselt digivahendid kasutades siis kollaaži või videot või mis tahes loovtööd. Aga viimane kord täiesti lihtsalt kiire oleneb, kuidas õpetama järgedega on, tegiti lapsed postri terve ja turvaline suhe. Me olime ära käsitlenud juba vägivalla teemad, naistevastane vägivald siin novembris perevägivalla teemad ja siis kui me rääkisime kohtingu vägivallast ja rääkisime armastusest, siis perekonna õpetuses gümnaasiumõpilased, aga ka 8. klassis siis terve ja turvaline suhe, või siis näiteks seksuaalvägivald ei ole armastus, või siis ka teha kampaania. Meil oli linna ühistünnaasiumis eelmisel aastal sass ennapolt veetud üks projekt, kus siis õpilaste rühmad õpilasi õpetati poiste koolitus, õpetati siis teisi noori õpetama. Ja see noormes siis lubas minul nüüd läbi viia 11. klassides sellised seminaritoad. Ja kuidas meil see seminar siis õnnestub, tema on nüüd saanud oma paperi kätte, et tema on nüüd koolitatud vägivalla ennetaja ja vaatame, kuidas see meil läheb. Ja muidugi see väga, väga ilusaid kirjatükke on tulnud, et ka sütlus, kui lööb, siis armastate paika ja kinda peale abivõimalused jälle. Ja nüüd oli ka koolielus üleval, on lasteabi app, vihjeliinid, aga lasteabi app, seda alati lastele ka tutvustada, mis tahes kooliasmes, et selline tore asi abiks jälle. Ja pimekohtingust, et pimekohtingul lapsed ju tutvuvad ikkagi veebidel, interneti teel ja teha siis taustauuringut. Ära mine üksi kohtu avalikus kohas, ära kiirusta, õppi partnerit tundma, õppi seadma piire ja ikka saab jõud sinne ka. Nii. Kas on küsimusi? Ma läheksin pornograafia juurde, räägiksin natuke sellest, kuidas ma seda käsitlenud olen. Küsimus ei ole. Siis pornograafia. Väga delikaate teema. Oluline muidugi hinnangu vabalt käsitleda. Ennem hästi ettevalmistada ennast, mis tahes küsimusteks ja ausalt tunnistada tõesti, et ma ei pea, et me uurime järgi ja ka tunnist täiesti võtad ja uuridki järgi, kui tekib küsimus, millele ise vastate kohe ei oska. Ma arvan, et pornograafiast tuleks kindlasti rääkida. Metoodiliselt muidugi on hea, kui on ennem seksuaalsuse teemad ka käsitletud ja suhteteemad ja muidugi on pornograafia käsitlemise eesmärgiks ikkagi vähe ruskumisi kummutada jällegi.
ja et fantaasia ja reaalsuse vahel on piirid. Me ju tahame saada terve enesehinnanguga teadliku noot. Et kas on tähtis käsitleda, aga kui nüüd võtta nüüd uuringud, mis olid siis Euroopa noorte EU-kiits online uuringud, siin viimane uuring oli Eesti noorte Euroopa kõrgem näitaja seksuaalse alatooninga piltide nägemises. 30% kolmandik. Ja seksuaalse sisuga sõnumite saamine oli 21% Euroopa kolmas näitaja. Ja kui nüüd võtta tõesti päris hulka aastaid tagasi, siis noh, pornot, seks ajakirju, vastava sisulisi meedia, lehekülgi on, no võiks öelda, et väga-väga palju näinud. Ja muidugi siis porno, kas sulle meeldib porno, plateatri etendus, et see veel praegu ka muide etendatakse, meie kahekest klass läheb seda vist nädala pärast vaatama. Mina ise seda muide näinud ei ole, aga ma mõtlesin, et ma lähen nendega kaas ja vaatan selle ära. Siis, no kuidas tundi alustada? No pildid. Mina olen kasutanud pilte. Nüüd küsimus tekib, et kas pilti üldse näidata, milliseid pilte panna. Absoluutselt muidugi mitte pornograafilisi pilte. Pigem ma olen ise mõned otsinud oma fotokogust, kas siis kenasti olen oma pereliitmeid seal ära varjutanud, et nägu näha ei ole, kui nad seal päevitavad või mis iganes. Aga ka muidugi reklaamid, näiteks pesureklaamid, modellide fotod, viide muidugi läbi juures olema jällegi ja küsida, kas on porno. Ja kui on sellised modelli fotod, siis lapsed ütlevad kohe, et mõni ütleb, et on ja ei ole ja siis sa küsid, et kes on vaadanud, näinud porno, tõpilased on see hästi vaikselt, kihistavad, itsitavad, olenud vanuse rühmast muidugi. Ja siis saab nagu teemaga edasi minna. Mina olen pannud just selle alumise Venn diagrammi, et kas porno ja erootika ja siis nad ise on pakkunud sõnu. Või siis siin saab jälle muidugi seda sõna pilve teha, et mis on porno, mis erootika, et me võime igast vahendid kasutada. Aga ma olen kasutanud ka tunnete kaarte. Ja siis on selline A4 peal, on selline tabel, jaotatud see A4 leht siis kolmeks. Ühe peal on siis porno, nii ja naa, erootika. Ja siit on hea edasi minna. Ma kohe nüüd jagan teile ekraani pilti. Ja nii, kas te näete, et mul on see niimoodi tabelis, aga nad on sellised väikesed sedelid. No, mis see suurus võib olla, see mõnus suurus, et kortsu ei lähe natuke kõvemast paperist pestud, neljast välja lõigatud. Ja siis ma olen mõelnud siin terve hulga igasuguseid tunnete nimetusi, olukordade nimetusi. Ja näiteks vastik, tore, ebanormaalne, enamasti kasutada kondoomi, ekstreetsed foomid, koosid, vägivald, rõve, vastastikune austav suhe, tundetud, tehtud müügiks, nauditav ja nii edasi. Näete, siin on hästi palju seos küberkuritegevusega, võib häirida partnerite suhteid, võib tekitada sõltuvust, võib vanemad peaksid blokeerima. No siin on porno, aga võib-olla peaksid blokeerima vastavad leheküljed või mõjutab lapse suhteid, šokeeriv, miks ka mitte, tore ja nii edasi. Et selleks, et lapsed siis sätivad siis need kaardid, jagavad ära rühmaga jälle väikestes rühmades. Ja et mis siis teid porno kohta, mis erootika kohta ja noh nii ja naa. Ja pärast seda rühmades palun neil näiteks rühma kaupa siis lugeda. Need kaartel hästi palju, aga oleneb klassist, kui suured klassid on. Need kaarte siis esialgu tundus neid loetelu väga pikk, aga tegelikult neid ei olegi nii väga palju, et igale rühmale midagi jätkub. Ja siin oleme tõesti läbi arutanud ja olulised asjad saad sa siit välja tuua.
ja mina, mille peale ma olen siis, mida ma olen seda ülesannet tehes nii märganud, et lapsed teevad väga hästi vahet ja nad elavad ju meedia ja info väljas, aga hästi palju on ka vääruskumusi, on nad näiteks nii ja naa. Ja siis me oleme arutanud, nüüd ka tore arutelu tuleb sellest ülesandest ja sellest mängust. Amor.ee on siis seksuaalsuse meedia, mul on siin üks veebilink ka, no seal on ka need pornograafia müüdid kenasti olemas. Ma korraks kontrollin, et siis siin ei ole. Nii. Ja võt siin samas ongi Amor. Et seks ja porno päritelu, et ise ennast harida hästi siis ennast ka tunda kindlalt. Ja siis mis see pornograafia on? Oluline ikkagi pornograafia mõiste lastele ära seletada, kindla peale seadusandlus ja rõhutadagi, et pornograafia mõiste võib olla erinev aegades, ühiskondades või siis kui võtame pesukataloogi, siis ka tänapäeval võib see olla mõnes ühiskonnas pornograafia, teises mitte. Ja küsimused, et kui sa lähedki reisile, erinevad kultuurid, rahvakillud, mida sa peaksid teadma? Kuidas sa riietuma pead, täitumine, millised kombed, arvamused on. Arusaamine seksuaalsusest on väga erinev. Ja selleks, et ennast kaitsta ja mitte sattud ebameeldivasse olukorda võõras kultuuris, siis sa peaksid nii asja oskama arvestada. Siis keha küsimus, eks ju, et kui lapsed on pornot näinud, siis mina olen pannud tähele viimased aastad. Ütleme niimoodi, et viimased paar-kolm aastat, varem seda ei olnud, et kui viiendas klassis alustab seksuaalteemadega, siis nad on hästi vaikselt ja kihistavad ja kui sa seal niimoodi hinnangu vabalt ja hästi ilusasti räägid ja sõbralikult ja siis lapsed nagu võtavad kõik omaks ja tunnevad, et oi kui vahva ja kõik on, mu keha on kena ja tore ja kuidagi enesinnal võibolla ehk tõuseb, meie õpetajalt on hea usus loodame, aga viimased paar aastat või mõned aastat siin kindlasti, et kui me alustame, et õpeta, miks me seda rõvedust hakkame õppima? Õpeta issand virmus, jälkus. No millest see nüüd tuleb? Et viienda klassi õpilased, nad on 11 aastat vanad ja nad ütlevad, et inimkeha on jälk, suguelundid on jälk, seks on jälk, kõik sellest rääkimine. Selle müügi või selle hoiaku murdmine võtab väga palju aega. Kas te olete seda ka tunnud? Kas te olete tunnud seda? Või olen mina ainukene? Kas on kuulda? Kas on kuulda? Ma loodan, et on kuulda. Küsimus ei ole. Kas te olete ka seda kogenud? Aha, väga hea, et ei ole arvamusi, aga et kas te olete kogenud, et viies klass suhtub seksuaalsusesse esimene tund ohku jälk? Ja hästi palju küsimusi muidugi nootel on. Mis siis on normaalne? Et kas seks on räpane ja kas paljas inimkeha ja suguorgunid on jäledad? Et ot neid asju tuleb käsitleda. Kõik see, mis on päris ja mis on siis müüta hakata murma viiendas klassis ja nüüd murde eas kohe siin üsna varakult, et kõik need müüdid, mis lastel võivad tekkida seoses seksuaalsuse oma kehaga. Ja kas see on ebanormaalne, et see süü tunneb, et otse loomulikult noored tunnevad seksi vastu huvi, et porno on seksuaaltegevus ja nad tahavad seda vaadata, aga mis tunne on, et siis on nagu valiku küsimus, et kas ma vaatan ja kas vanemad peaksid siis sellele mingisugused piirid sättima ja tuua välja ka need, et kui me räägime pornograafiast sellest sedelimängus, et need müügid ja kondoomi kasutamine kindlasti jälle seda rõhutada ja kes need näitlejad on, et kuidas on seksuaalne kuidas on porno seotud seksuaalse väärkohtlemisega, nii lapsporno, kuidas ta on seotud prostitutsiooni inimkaubandused, kõik need seaduse pooled ja et pornograafia on äri ja ongi seotud nii kuritegevusega, narkootikumidega, vägivallaga ja et miks seda ikka toodetakse
ja vahest on niimoodi 8-9, siis isegi 11, et no vaatan ja mis siis? No mis siis ikka siis on, jah? Et kui sa oled seal gümnaasiumis 12 klass, no lihtsalt võtlen, siis sa pead teadma. Et kui sa oled vaadanud, sa oled 18, sul on täiesti õigus seda vaadata ja see ongi tehtud ju vaatamiseks, erutamiseks, et no miks seda siis tehtud on, eks? Aga mis see sulle teha võib, kui sa seda üle viia pruugid? Et võiksid nagu ettevaatlik olla, et umbes nii, et ma suitsetan ja võibolla teen, ületan kiirust näiteks auto, aga ta kommer seda liiga palju teine, et neid ohtude tajumine, eks ju. Ja et millised tunded võivad siis olla. Ja siis see pornograafia ja ahistamine õngitseme internetis, et kuidas ennast kaitsta. Ja jälle juhtime analüüse saab tunnis läbi viia, et näiteks võib tuua siia konkreetsed olukorrad, mitte nimedega, aga panna õpilane nagu isikustatud, et avastad, et sinu nooremal ajal on võõrad mehed saatnud vaatamiseks webikameraga tehtud klippe ja pilte erootilistest ja pornograafilisest situatsioonidest. Mida sa teed? Kuidas sa käitud? Kus abi leida? Ja palju küsimusi veel, et suhtusportaalide privaatsusseadmed üle vaadata, mida ütleb sinu postitus, sinu sõna kasutus, sinu fotod ja kas sinu postitused ja fotod võivad su tuleviku mõjutada. Siis näiteks, kui sa oled ka sellised provokatiivsed paljastavad või mis tahes poosidega pildid, nagu isegi naljaga teismelised seal ja gümnaasiumi astmestki tehakse nalja ja vahest võib alkohol on seal pildi peal sellised seksikad poosid, et kui sa need üles paned oma perest või kui sa ise ka näiteks vanemana edastad eriti gümnaasiumis, kui on perekonnaõpetuses, et paned oma laste pilt üles, oigu tore olime rannas ja kui sul on avalik konto, et siis tõepoolest võidaks seda käsitada kui laps porno tekitamist, et paljaste laste piltid üles panemist, et see on seadusega karistatav. Ja seaduste pool on hästi tähtis, et ikka tuleb näidata ja nii see on ja rääkida. Ja rõhutada ka, et tõepoolest laps porno on üks suuremat küberkuritegevuse valdkondi. Ja kuidas siis need blokeeringuid teha, et kui sa ise ei oska, et sellised asju peaks nagu, kui te käsitlete pornograafselt nüüd vanematele, lastevanematele, klassijuhatajana rääkida, et tihti peale ka lapsed päris algklassides tegelikult räägivad, et nad on näinud neid päris väikesed ja kui nad viiendasse jõuavad, eks ju selline reaktsioon, järjelikult nad on ennem seda juba näinud, et meie õpetajatena peame neid asju teadma ja ennast selles vajas ka nagu harima. Et kas teil on nüüd selle pornograafia kohta küsimusi, et ma läheksin siis järgmise teemaga edasi. Et ei ole küsimusi. Mina niimoodi olen teinud. Aga et siin on nüüd küsimus, et tuline vestus lapsevanemaga, et miks nad peavad suguorganid teadma. Kas oli ilmselt viies klass, jah? Et Margit on küsinud. Otse loomulikult nad peavad, et kui nad peavad teadma oma tervisest ja loodusõpetuse ja inimesõpetuse õpikus on inimese organid, siis no, miks ta ei peaks teadma, et kui silmad, kõrvad, südame tervis ja see, kuidas sul seedimine käib ja sa pead terve olema, sul ihased ja aju, sa pead puhkama, siis suguorganid on täpselt sama austusväärsed organid inimese kehas. Ja muidugi lapsevanemal võib viisakalt ju selgitada, et otse loomulikult see eeldab teatud sõnavara, delikaatsust, sest inimesel on intiimsed mõtted, tema enesaustus, tema minapilt ja see arenev õrn seksuaalsus, et ta oleks siis terviklik tõesti armas poisse tüdruk üles kasvaks, et seda tuleb kohelda austusega nagu kõiki meie keha osasid. Ja mulle meeldis, kui päris ühes esimeses seksuaalkasvatuse koolitusel, kus oli tore mäng, kus päris väike esimese teise kooliastme lapsed oli tore tund, kus siis nad savist voolisid suguorganid. Selleks, et normaliseerida suguorganid, et ei oleks seda, ma ütleks, et millest see tulnud on, kas siis katoliiklikust sellisest eetikast või et kõik, mis on allpool naba, et on vääritu meie sellisest
kristlikust taustast, aga et see on väga väärikas. Ja ilusad ja uhked, väiksed, suured ja pikad ja peenitesed naise ja mehe suguorganid, alustades munasarvedest, munanditest, peenistest ja häbemest, et see on kõik väga ilus. Et mina ise voolinud ei ole, aga peaks proovima. Et võibolla siis voolida, kui sa oled kõik need asjad ära käsitlenud, et umbes nii nagu eelmises seminaris me rääkisime kondoomi normaliseerimisest, et lõpuks oligi vahva, tore ja see on meile tore ja kasulik asi ja meie suguorgan on austusväärne, mida tuleb siis lugupidavalt kohelda nii nagu sa oma silmi kohtled ja pead puhkama ja ainult pesema. Mis te arvate, eks ju? Et ma arvan, et selline loend lastevanematele oleks väga teretulnud. Et meie õpetajatele peame ikka teie näitajad ilmselt olema. Ja minul on nüüd siis selline meetod, mida ma olen kasutanud. Et siin on siis selline lugu, kuidas seda nimetada, uuringlik õpe, lõining teiste ainetega ja ma alustan kõiki seksuaalalaseid teemasi saab kasutada senaariumiga. Ja seda senaariumit saab muuta selle teema käigus. Ja kui alustada seksuaalteemalt ja alustati, et saage tuttavaks näiteks Sille ja Kevin. Olenevalt vanusastest võib muidugi otsida pilte ikka vaba vara. Ma tükk aega nuputasin ja otsisin. Panin tähele, et Flickris ei ole kõik enam vaba vara. Minu mõelest oli Flickris vaba vara. Otsin, vaatan, täiesti kõik autoriõigused kaitstud. Ja siin ma tükk aega tegin otsingute pilte, aga muidugi oma telepilte saab kasutada, mis sa julged panna. Ja natukene siis vaadata niimoodi, et oleks kõik privaatne. Ja saage tuttavaks Sille ja Kevin. Lapsed on kõik väga, neile meeldivad lood. Eks see tuleb isega tähele panna, kuidas lood meeldivad. Ja siis veel pilt näitab, et noh, et kas Sille ja Kevin on nüüd sõbrad või on nende vähe rohkem midagi. Ja siis muidugi kihistamine ja kõik see, ma olen seda lugu sarnaseid pilte natuke erinevalt, eks on nimed alati erinevalt, sest et alati igast klassist tuleb nimed ära muuta, vanuserühmadest tuleb natuke lugu muuta, vanust muuta ja kõik, see meeldib kõigile. Igas klass, igas kooliastmes, kui see seksuaalsus käsitab, see meeldib see ülesanne. Nii, siis me lähme edasi. Ja lugu siis selline. Sille 15, Kevin 17, aga Sille 13, Kevin 15. Sille 17, Kevin 20, või mis iganes, et kuidas meeldib, on väga armunud. Ja hea relevantseks teha, et just selles klassis, kui sa käsitled teemat või alustad, siis panna siis need klassid või siis natuke vanemaks. Üks paaril, sest siis noorem või vanem. Ja Sille 8, Kevin 11. Ja Sille hakkas kasutama raseduse vältimiseks beebipille. Kuid juba mõnda aega on Sille endid imelikult tunnud ja tüdruk otsustas igaks juhuks teha rasedustesti, sest reisil oles unulid hormoontabletid mitu korda võtmata. Siis on tavaliselt klassis vaikus. Rasedustest osutus positiivseks. Sille oli rase. Ja siis mul tavaliselt slaid lõpeb, kõik on vaikselt. Ja siis saab teha probleemide kaardistamist. Saab teha digivahenditega, sõnapilve luua, võib teha veebitahliga, mille nad ise võivad ka täiesti, selle võib ise valida, erinevaid on seal. Või siis mõttekaardi, aga võib täiesti vabalt teha rühmatööna, kas mõttekaart, poster, noh, miks mitte isegi ka täiesti selline ideekaart või, aga võib teha ka vabalt ruumi, tuua välja probleemid. Ja valida näiteks üks probleem, mida me hakkame nüüd siis arutlema igal rühmal. Või siis maailmakohvik. Ja iga probleemi juures, nagu maailmakohviku meetodit te teate, väga tore. Ja lapsed hakkavad väga isukalt kohe probleeme lahendama. Ja mis probleeme siis Sille rasedused kaasa tuua? Lapsed ise ütlevad ka kohe, mis probleemid kool. Ja Sille on alles 15, siis minnaks selle rasedustäigu juurde. Kevin kaageb alles koolis ja kõik see ema isal ütlemine ja nii edasi ja nii edasi. Et see probleemide kaartistamine ka oluline, mina olen ka pannud tähele siin, et õpilast, Eesti õpilast ja need uurimuskud oskused, et esiteks probleemi nägemine, see on selline lõingu koht, eks ju,
probleemide nägemine, aga tegelikult ka uurimisküsimuse moodustamine. Et ma arvan, et selline etapp on väga hea, et nad ise moodustavad küsimusi, et kuidas mõjutab, näiteks kuidas mõjutab Sille rasedus tema tervis või kuidas mõjutab Sille rasedus nüüd noorte omavalmi suhteid, et see, kuidas üks tegurit teist mõjutada, et just suunata lapsi esitama selliseid õigeid uurimisiku küsimusi. Ja nüüd ei tea, mida noored teha, mida teha. Et kõigepealt probleemid, eks, mis probleemid tulid ja kas teha aborti või otsustada lapsi siiski sünnitada. Ja kaks pilti mul siin juures, et mis väga õnnetu olemine ja teine väga õnnelik olemine. Ja nüüd siis võib teha arvamuse joone. Nii nagu me kõik oleme teinud, eks ei ja jah. Ja vahest lapsed ütlevad, et nii ja naa. Ma alati naara, ei. Kui sina tunned, et kui aborti pigem mitte, eks ju, siis mine sinna, et ei. Et ei saa olla natukene rase ja ei saa natukene aborti teha nii ja naa, selle korral siin ei ole. Klassi keskele keegi ei jää. Vaid te peate tegema ikkagi otsuse. Kas sa teed abordi, otsustatakse abordi kasuks, eks ju, või siis mitte sünnitada. Ja minul oli sellel aastal väga huvitav jälgida, kuidas mul on linnas viis eestikeelse klassi ja üks klass on siis vene klass, kes tuli gümnaasium kadus ära linnas ja ma õpetan vene klassi ka ja 12. klass. Ja kui siis eesti klassides see jaotus oli nii ja naa, et noh, pooled klassid siis abordi poolt ja pooled sünnituse poolt ja siis juhtus niimoodi, et poisid olid seal abordi poolt ja tüdrukud mitte ja siis juhtus mõnes klassis nõnda, et uskumatu enamik poiss olid hoopis sünnituse poolt ja tüdrukud ja abordi poolt, et see pakub hästi palju üllatusi, aga praktiliselt kõik vene lapsed, poisid ja tüdrukud olid selle poolt, et aborti mitte. Ja ainult üks poiss oli niimoodi, et tal oli nii ja naa, aga kui mitte, siis temal oli nagu vastu väide. Ja noh, muidugi võib digivahendid siin jällegi kaasa tuua kõik ikka see digirikastamine. Ja võib kasutada näiteks ka neljanurga mängu selline ülesanne. Et on klassil on ju neljanurka. Ja see, kuidas siis suhtlemine räib, et mitte nüüd abordi või siis sünnituse kasuks, nüüd kohe meie siin otsustame, vaid mida nüüd Sille ja noored siis, et kas üksind otsustama, et ta ei räägigi kellelegi, et otsustab ise üksind ära, see on tema keha. Sa lihtsalt ütledki väita, et Sille peaks üksind otsustama. Või siis Sille peaks Kevinile ka rääkima ja siis koos otsustama, sest et ikkagi laps on ju kahe inimese asi. Või siis Sille peaks kõigepealt enda ikka vanematega rääkima, koos otsustama ja vabanurk. Ja siis, et kuidas siis see suhted, et kui on selline lugu juhtunud, et see noortel nii ilusasti oskavad arutleda ja harjulikult klass jaguneti neljaks ära ja alati on seal vabas nurgas. Aga seda või öelda metoodiliselt, et kui nüüd siis vabanurka näed, et keegi nagu tahaks minna, siis minna ise kasvõi. Et selleks, et pakkuda nendele õpilastele võimalusi, kes konformsuse tõttu läheksid võibolla sinna kolme nurka, aga et ta tuleks siis sinuga ka, et tal on julgem, et ta tahab oma arvust ise avaldada. Et minu see nelja nurga mäng on hästi hea. Ja või, ma siin ennem ei öelnud, kui me siin olid see müütidega töö, siis müütidega töö jaoks on väga hea mäng ka kuum tool. Aga võibolla mul siin järgmiste slaidides on see kuuma tooli kohta midagi vist öeldud. Vaatame, lähme edasi. No otse probleemide kaardistamine. Ja nüüd ongi, et lähen siiski, ma olen alati valinud ikka selle teedi nüüd, no kodutööks nüüd tulen tagasi ja kodutööks näiteks võib anda seal abordi kohta, aga kogu teema kohta muidugi ei pea anda kohe kodutöödeks iga teemal, vaid teemal lõpuks näiteks mingi projekt. Aga kuidas nüüd sellega järgmise tunni näiteks edasi minna, et Sille, pange tähele, oli Sille, mis mul eelmisest oli, Sille, ikka Sille oli. Mulle ühes loos oli mul Elli, ja ma esmatasin ka ära, kui on see vale nime palud. Ja Sille ja Kevin otsustasid siiski, et nende väike beebi peab sündima.
Ja nüüd, millised probleemid nüüd on, kui laps sünnib? Jällegi probleemide kaardistamine, eks ole? Vaata, kui palju võimalusi on meil ühe ainukese ülesandega, eks ju. Ja võib ka ühiskirjutamist kasutada, tabletid näiteks, eks ju, ja igasuguseid muid toredad vahendeid. Ja kõik see otsene seos, kaudne seos, uurimisküsimusest juttu tuli. Ja kogu ülesande võib lahendada siis ka pikamaalise projektiga, nagu ma enne just viitasin, et koguda infot, koguda lisamaterjali, ettekanded, essee, reklaam, animatsioon ja jagada kõik kogu see raseduse teema, kontraseptsiooni teema, rasedust mõjutavate tegurite teema, kõik jagada rühmade vahel ära. Ja ma arvan, et see õppemeetodite valik on lõputu. Ja muidugi võiks proovida edasi ka seda, et need digioskused, et kõik ka loovteed üles laadida, või siis teha hoopiski veebilehekülg, luua blogi või mäng. Ja pärast siis hinnata ka ise neid töid, et õpilased ise hindavad oma töösid, mida nad on teinud, et selline pikaajaline projekt. Ja kõik need teemad siis, mis saab ära katta selle ühe ülesandega, et raseduse katkestamine, lood, areng, muidugi bioloogi õpetajaga teha gümnaasiumis, aga ka põhikoolis 9. klassiks, kui sa 8. need asjad ära käsitled inimesõpetuse tunnis, kuidas sul aega on, eks ju, et siis bioloogis on jälle lihtsam õpetaja teab, et 8. klassis on näiteks suguelundite teemad käsitletud ja räägitud tervisest, siis ta bioloogias saab vähem, et selline lõimingu ja õpetajate koostöö on ka väga oluline. Ja muidugi hirm.ee lehekülg, et ma eelmisel korral näitasin, ma loodan, ma jagan teie ka lehekülg, ma kohe vaatan ka. Nii. Ma ei hakanud seda vist võtma, ma ei mäleta ka enam. Nii. Kas te olete siin, kas te näete nüüd jälle slaidi, jah? Ma loodan, et näete, jah, ei näe slaidi. Ei. Nii, ma lähen tagasi. Nii. Ma panen stoppi. Nii. Ja nüüd me peaksime olema tagasi, eks ole? Jah, nüüd me oleme tagasi. Väga hea. Nii. Ja väga hea lehed, mis ma tahtsin tutvustada. Kui rühmad on valinud või siis ka terveklass näiteks on kontraseptsiooni teema, et on Kai Part, Made Laambere õpiobjekt, tasustumis vastased vahendid. Ja õpilased, mina olen annud selle kodutööna, sest tund on ikkagi vähe. Ja olen annud kodutööna selgeks õppida ja olen teinud ise ühe tunni, kus me oleme siis harutanud poolt ja vastu või on siis lapsed teinud ettekanded ja kasutanud näiteks seda sama lehekülge. Ja siin on tegelikult ka test. Ja siin on see võimalik siin all. All on siis ka test, soorita test. Siin on võimalik ka seda, et väga paljud õpilased ongi võib-olla väikese beebiga kodus. Nad on kuskil reisil ära, nad on puudunud haiged. Ja siin nad läbivad ise selle teema, aga see on mul üks selline kontrolltöö, et kontraseptsiooni vahendid peavad kõik noored inimesed teadma ja julgema ja oskama teha valikuid. Ja siin on siis ka soorita test ja siis tuleb selline tore sertifikaat, et sa oled selle materjali läbinud ja testi positiivselt sooritanud. See tuleb õpilasele meili peale ja tavaliselt on mulle siis mobiiltelefoniga näitavad, et õpetaja ma tegin selle testi ära, näete minu nimi siin ja siis saab hinde kätte. Ja tõesti lapsega lapsed, sest et Sille oli ju alles alaealine 15 aastane, siis tuleb see, mis on lapsed valinud, nad tahavad ise teha lastekodu ja lapsendamist ja isaduse, emadus, vanemuse teema tuleb siia, et seda Sille ja Kevini lugu saab ju arendada, et milline ema isa ma tahaksin olla, essee kirjutamine väike mõtiskus, minu kasvatus ja kasutada siis perekeskuse sina mina kampaania, siis ole kohal, videod on väga head, või siis essee teemad vitsaga ja vitsata, karistamise teema,
kas registreeritud abieluga Sille ja Kevin võiksid nüüd abielluda. Et sellega võib alustada muidugi, kui on abielu ja suhe päris perekonnaõpetuse alguses, aga miks mitte ka 8. klassis arutleda, eks ole? Ja siia võib tuua veel, et aha, et näed, Kevinil on homoseksuaalne sõber. Või et Kevin ja Sille läksid siiski lahku. Et Kevin läks ära, lõpetas kooli ära ja ei pidanud vastu ja läks ülikooli või läks hoopis Soome tööle ja läksid lahku. Et minu mõelest pakub selline senaariumi põhine õppe hästi palju võimalusi. Kas on küsimusi? Kas on küsimusi praegu? Ei ole küsimusi. Nii. Ja üks meetod on lastega filosofeerimise meetod. Mina käisin nüüd kus poolteist aastat tagasi. Käisin Egles ära koolitusel. Tema tegi seda koolitust Pärnus ja Pärnu ja siit Läänemaa kandi inimesed olid siis siin. Ja Tartu Ülikooli eetikakeskuse raames siis Egles ära ja ülikoolis. Ja temal on ka päris selline, mul on veebi linkidena olemas. On õpiobjekt, temal on õpiobjekt olemas ja kuidas siis lastega filosofeerimise meetod käib, et see on üli vahva asi. Mina olin tõesti selles kohe vaimustuses. Ta annab nii palju võimalusi teha, õpetada teistmoodi, uskumatu. Kõik see argumenteerimine, kriitiline mõtlemine, suhtlemine ja mõtlemine, põhjendamine, kuulamine. Ja tegelikult on ja ringimeetod. Ringimeetod on teil kõikidel tuttav kindlasti. Ja kõikistuvad ringis muidugi ringireeglid. See kõik nõuab aega, ei ole niimoodi, et alustad kohe ja kõik läheb. Mina mõned klassiga, ma olen alustanud vahest proovinud filosofeerida seal uues klass, tuleb viiendas harjutame, no ei tule välja, mõned klassiga ei tulegi välja. Nad ei suuda ringis istuda, seal on hüperaktiivseid ja tähelepanuhäiretega lapsi ja on väga keeruline. Teise klassiga on lihtsalt suurepärane ja saab väga hästi. Ja ringis istumine, kõik ringireeglid. Ja siis on senaarium, kas sa loed loo. Ütled vanasõna sellisest igapäevaelust või võtad lasteraamatu, video, mulki, filmi, muusika, pildi, foto ja siis on need vaikust. Lapsed mõtlevad, et mis mõtteid lastel tekib, mis küsimusi tekib. Ja siis suur paper või siis, mina leian, et paperiga vahetu suhtlemine, sa võtad markeri ja kirjutad paperi peale. Mulle meeldib see rohkem. Sa vaatad lastele otsa, küsid, julgustad, aitad sõnastada seda küsimust ja kindla peal on ka paljutu liiats, jutu mõmmi, mis iganes, et see reegel, et kelle käes on siis jutu pall, tema saab ainult parasugu küsimust esitada. Ja on küsimusi ja siis kaardistate küsimused ära. Ja siis hääletatakse, et sellel filosofeeris on muidugi erinevaid meetodeid, aga üks on siis see, et pannakse kõik küsimused kirjas enne, kui see postri paperutse saab, see paperdahvi paper. Ja siis valitakse, hääletatakse üks ja hääletamise reeglid ka, et kuidas hääletada, et iga üks vaatab oma küsimust ja võibolla tahaks oma küsimusele vastuse saada. Et temale tundub oma küsimust kõige nõtikam, aga siis hääletatakse näiteks silmad kinni. Ja siis saab üle lugeda, gümnaasiumis ma pole silmi kinni lasnud panna. Ja siis milline küsimused said siis kõige rohkem punkte, ehk hääletati ja siis selle üle hakatakse arutama. Ja kui me nüüd tuleme näiteks abordi teema juurde, et miks mitte teha väike filosofeerimise ring, et mis on elu, millel algab elu. Ja arutledagi raseduse katkestamise üle, et kellel on õigus elule loode, et selline igavene dilemma, selline hästi sügavalt eetiline isiklik. Et, aga samal ajal me peame ikkagi selle juurde jääma, et see on naise isiklik otsus. Et me ei saa õpilastel öelda ise enda arvamust, eks ole? Et seal võivad tekida süüdund, et enti gümnaasiumis võibolla mõni neiu on juba abordi üle elanud.
võib-olla teavad ka teismelised oma ema, oma peres, eks nendest asjadest, et me ei tohi olla mitte kunagi selle teema juures hinnangulised. Et ma olen teinud seda paar korda ja see on hästi selline mõtlema panev ja hästi vaikne tund on alati tund. Soovitan tegelikult kõigile minna siis edles ära koolitusele ja seal veebilinkide kogumikus on see edles ära õpiobjekt ka olemas täiesti ja seda koolitust muide saab ka tellida maakonda. Tuleb muidugi eita pilk peale, et seal eetikakeskuses ka või Tartu Ülikooli koolitus veebis ja mina käisin Eduko raames. Täitsa tasuta koolitus oli, käisin siis Eduko programmi, ma ei tea, kas see veel töötab, see Eduko, vist ikka töötab. Et seal on väga huvitavid koolitusi. Nii. Ja nüüd see homoseksuaalsuse teema tuli eelmisel korral, siin senine hakkab vasti lõppema. Aga ma arvan, et ma täna ikkagi puudutan seda ka. Ja see kuum tool, see on siis selline meetod, et kus lapsed istuvad ringis ja sa ütled väite või ütled siis stereotüübi. Ikkagi iga teema ei ole selle stereotüübi vääruskumused. Ja sa ütled ühe väite ja iga üks, kes on selle väitega nõus, tõuseb püsti vahetama koha. Ja kes ei ole nõus, jääb istuma. Ja võt siis hakkad küsima. Ja jällegi jutu pall muidugi ringis. Ja et miks sa ei ole sellega nõus? Või miks sa oled sellega nõus? Miks sa vahetasid koha? Siis muidugi mõistete toomine, et alguses, kui seksuaalsel teemat alustada, siis ongi nii, et nad pakuvad seal kõiki asju, et millal sa oled selle ära seletanud, aga kui sa ei ole enne niimoodi seletanud, siis kindlasti tuleb need kõik ära seletada. Et eriti on see, et mis on pede. Eks ju pederast pede, et kas pede on sama, mis kei ja võt selline asi. Ja siis kindla peale see kooselu seadus, et rakendusaktid eelmisel aastal, kui seda hakati alles arutlema, siis gümnaasiumis oli väga kuum teema. Üks laps ütles, et õpetama lähen vahepeal Saksamaale projektiga, palun ärme tee seda teemat enam edasi, kui ma tagasi tulen, ma tahan ka selle teema üle arutleda. ja näiteks nelja nurga mäng siin sobib ka, et siin tuleb näise adopteerimise küsimus on Eestis praegu väga kuum teema, eks ju. Ja see vaba nurk jälle. Ja siis mina olen teinud seda gei kohvikut. Ütlen, et kui meil Eestis on see seadus vastu võetud ja rakendusaktid tulemas, et võib-olla mõned meetodid ja skenaariumid, et Pärnu linna tahetakse teha gei kohvikut ja tahetakse taotleda siis seda, kohe ongi, et gei kohvik, et on siis seal lapsevanemad esinduseks ju siis linnavalitsus lapsevanemad linnavalitsus ja keegi oli veel. Ja siis arutleda, et kas ei või jah, ja siis arutleda selle üle. Nii, ja muidugi võtta lapsemure.ee foorumist. Jutud, jällegi senaariumid ja vastuse kirjutame kirjale. Ja kindlasti ära seletada ka selles linki kogus on ära toodud homoseksuaalsuse erinevad sellised infomaterjalid ja enne kui teemat alustada ikkagi ennast kurssi viia kõigega. Ja tõepoolest, et näiteks ma just eile otsisin, et 14-aastane poiss Viljandist, palun ma ei kannata seda enam kõike välja, et aidake. Ja vastuse kirjutamine kirjale. Ja siis on saated, ERR saade vallatud kurvid, videoloengud ja mulle meeldib seda Veiko isiklik lugu. Kaks minutit on, eelmine kord ma lõpetasin 10 minutit varem. Ma korraks jagan teiega seda lehekülge Veiko lugu. Ja kus siis Eesti näitlejad loevad, näiteks Karol Kuntsel siin esitab Veiko loo.
oleksin justkui terve elu teanud, et ma olen gei. Kuid kindlaks sai see siis, kui olin 14 ja saavus teismelise armastus klassivenna vastu. Pool aastat hiljem otsustasin sellest rääkida oma parimale sõbrannale Katrile. Et sellised toredad lood, ma ei leidnud neid ammu, vaid alles hiljaaegu. Nii. Ja hirvaiti teemad täna jäävad just käsitlemata, aga need on väga olulised käsitleda, sest et kui me siin vaatame 9300 inimest varsti, eks järgmisel kuu saab täis. Et tarvilikult iga kuu ongi kuskil 24-30 nakatunud, mis on muidugi Euroopa absoluutne tipp. Ja Terviseameti lehekülje on alati värske statistika üleval, absoluutselt. Alati kaardistada õpilaste teadmised, sest see on selline läbiv teemaga. Millegi pärast tundus mulle ka, et kui siin üüti riigikogul ja testi Inglismaa ja Soome tegid märgukõige Eestile, et meil on see jäänud taha plaanil, sest minule tundus see ka niimoodi, et ongi taga plaanil. Sellest ei räägitud enam, aga see on hästi aktuaalne teema. See raamat Kapjuksed valla on tegelikult veebis vist üleval ja minu meelest on mul linki kogus ka see viide kuskil, et minu meelest on see veebis kuskil oleval ja on olemas. Ja muidugi aktiivtöö, mis on näiteks HIV-nakkuse leviku teed, käitumisviisid ja seda siis pärast, kui sa oled HIV teema ära käsitlenud, siis lapsed, aga või siis ka päris alguses, et mis on lapse teadmisi kaardistada, on 4A4 peale trükitud 4 kaarti. Ja lapsed peavad need levikuviisi sedelid panema nende kaartide peale, siis on arutelu, siis on õppimine ja teema lõpuks nad teevad seda uuesti, saavad näiteks sellest inde. Ja siis on eksperdid, kes kontrollivad kõik üle ja jälle arutelu. Mäng Mr. X sobib välti ilmestamaks seda, kuidas HIV levib ja me ei tea. Et mul on sellised pisikesed sedelid lõigatud paperist välja ja nad saavad MVGV, need on kõik välja lõigatud, väiksed sellised pilukesed sedelid, ma ütlen ärge kellelegi näidake. Aga ühele, kelle ma valin välja, kes on selline enesekindel ja teadmistega, kas noormes või neiu. Ja vahest ma olen pannud 2 ka, et ta ei tunne ennast pahasti või ma olen jätnud selle endale. Et ühe olen jätnud endale 2 ja siis lapsed tõusevad püsti, nad ei tohi kes selle näidata, mis neil on ja siis nad peavad teretama või kallistama lihtsalt moodi, nagu ikka noored kallistavad, 3 inimest, ma ei ütle miks. Ja 3 inimest, aga tegelikult põhimõte on selles, et elu jooksul keskelt läbi on inimesel 3 seksuaalsuhet 3 erineva inimesega. Ja võt siis, ma kutsun selle Mr. X enda juhte, ütlen, et aha, sinul on X, et oho, tule siis ja siia. Kellega sa nüüd kallistasid või teretasid? Ja kellel on NV, mitte turvaline vahekord, tuleb siia X juurde. Kellel on TV, turvaline vahekord, kasutus kondoomi, läheb teise klassi nurka. Ja nõnda viisi ma jagan ära siis terve klassi ja teate, enamasti juhtub see nii, et see kallistamine, teretamine kujuneb kuidagi niimoodi, et nad jagunevad pooleks. Või siis nagu on meil see veretoonoruses, et lähiümbruses, eks ju, et kui see Mr. X ei viitsinud väga augel minna, et seal lähiümbruses ja juhtus juhuslikult, et seda mitte turvalist vahekord oli seal, siis juhtubki niimoodi, et see HIV levib nagu kulu tuli ja just eriti nende inimeste hulgast, kes istusid lähestikku, et siis on pärast jube hea arutseda. Ja muidugi pärast tuleb maha võtta see märk, et see stigmatiseerimine, et see oli ainult nali, ega see ennast pahasti nüüd ei tunne, et mina olin ka näed X ja olin ka HIV positiivne ja et võt selline lugu. Ja muidugi see kiri sõbrale jälle nii ka homoseksuaalsuse puhul eks ja arutelu ja oluline sõnum. Et rumalaid küsimusi pole olemas, austad eesti inimesõigusi, partneriõigusi ja teale julge küsida ja pakkuda abi. Ja ma tänan teid. Mul oli teiega tore, te olite hästi vaikselt, õpetajatele meeldib juba rääkida ja ma soovin kõigile turvalist armastust, ilusat õhtut ja kohtumiseni järgmistel kordadel ja toredatel üritustel. Kõike head, nägemist teile kõigile!